Buenas, esta viene siendo la segunda parte del video. En el primero ya nos quedamos por aquí, era buscando la llave roja, ya la tenemos. Ahora vamos de regreso. Ay, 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 ay. Casi me suicido ahí. Ya para abrir la última puerta, a menos que un compañero de nosotros, no sé, le dé la gana del otro equipo de atacarnos con una bomba o un martillo, que se puede y es legal. Vamos a ver. Mira estos bagres aquí. Esperando. Ay, no, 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 no. ¿Para dónde es? Yo como siempre voy a ganar de primero, porque le tienen miedo al éxito. Yo como buen compañero que soy, le voy a dar un regalito a ellos. Y ganamos el último turno. Una victoria fácil. Y esto de fiesta de estadio. Vamos a ver la del pirata. De último juego vamos a jugar la de pirata. No lo hemos jugado. Pues muy divertido los juegos. Como es nuevo el juego, la gente pues no lo está jugando. Más adelante, cuando pase unos días más, seguramente habrá más gente queriendo disfrutar del juego, porque es muy divertido realmente. Como siempre, Snow, el equipo mío en naranja. ¿Qué hay que hacer aquí? No tengo idea. Este no lo he jugado. ¿Qué hay que hacer? Dispararle. Se agarra. Eso es. Mi trabajo es disparar aquí. Bueno. Ay, no. Aquí está un martillo. Ay, que pueden capturar otra bandera. Muy peligroso. Adiós, amigo. Voy a capturar su bandera. Hay que terminar esto rápido. Ay, mi hermano. No. No. Yo cuido esta bandera. Ay, no. Cuidado. Hay que tener mucho cuidado. Mucho cuidado. Ok, pero la bandera puede ir un cierto tiempo. Si carga el verde ya sería nuestro, creo. Sí, ya. Cogemos el martillito. Aquí está la última. No. Ay, mi madre, tan agresivos. Vamos.
vamos. Eso es casi. Ganamos. ¿Cómo ganamos ya? Hemos ganado. ¿Falta algo, a ver? No sé, me está faltando algo. Hay que darle a este tío. Mira, no, tú no. Adiós, amigo, adiós. Yo voy para allá. Vamos aquí. ¿Qué dice que venimos acá? A esto. Y a tirar bomba. Tiramos bomba. Vamos a reponerle la bomba. Eso es aquí. Vamos. ¿Qué es lo que están haciendo aquí? Vamos. Ahora mismo. Vengamos. Vamos. A su casa, mi hermano. Casa. Hay que abusar de esta gente porque imagínate, no quieren dejar mi bandera tranquila. Estos son de nuestro equipo, no hay problema, creo. Ah, no, estos no son, no, este no. Un martillito. Bueno, yo no sé ni cómo subieron eso. Hay que sacarlos todos. Hay que sacar a este. Ay, ven, amiguito. Ven. No. Ay, no. Martillo. Tengo que dar con el martillo. Vamos. Ah, no, todavía. No. Ay. No. Es el lío que yo no sé. Ay, la bandera, no. ¿Cómo se sube? Ay, no, hay una bandera. No sé cómo. Ah, sí, por allí se sube. ¿Cómo? Pensé que no iba a subir. Ya ven que por aquí hay que subir estos tigrazos. Ay, mi madre, nos están ganando. No. Sí, eso es muy bien. ¿Para dónde va mi amigo? Ay, no. Ay, no. Eso es.
Vamos a ver si buscamos este martillito. Dios, Dios conmigo. Vamos, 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 vamos. Vamos, vamos. Yo como quiera perdieron. Ya saben. Ya saben, vaya para allá. No lo voy a dejar subir, me voy a quedar aquí. Por aquí no van a subir. Esos son de nuestro equipo. Eso a ellos no lo dejo subir. Si creen que van a subir, se equivocaron. Pero ¿cómo es posible que todo... contigo? Tío. Ven. Ven, amigo mío, ven. Lo veo todo. Pues denle, suscríbanse, denle un like, me gusta y sigan, ya saben, en su canal Troya. Pues hasta la próxima y pues chaito.